Hi guys, assalamu alaikum. Lesson 7, The Piper 1. 6 lombor sébok. Aziya fora báile, aziya The Piper 1. Íbar mani óibo de, bañcí matoiya babute 1 nombor part. This is another story that is not true. Yián arekkán kissá, yián sóhi no. You will not find it in your history books. Tuñí de asé yiánoré tuáñr history book or mazé no faibá. The story is about a city in Germany. Kissá gán óilde Germanor ekkán town or babute. The people who live in the city were very unhappy. Uá manúic ziín niki town or mazé tákito, ítara de asé bicí ferecani accíl. They were unhappy because there were a great many rats in all the houses. Ítara ferecani accíl de kiyólla buli hoilé, ítarar éçe dhoóñr dhoóñr, de asé bicí bicí dhoóñr hoóde, dhoóñr dhoóñr undur ókkol ítarar gór ókkolor mazé accíl. The rats were very big. Undurgún de asé bicí dhoóñr accíl. They fought the dogs and killed the cats. Ítara de asé kuñir loiyóre fight goittó, ar de asé bilai ókkolóre de asé mari félaitó. They beat little babies. Ítara de asé gura gura fuaindóre hoóñritó. They ate all the food that they could find. Ítara hái félaitó hána beggín ziín niki ítara lot faitó. They made their nest inside men's heads. Ítara de asé bahá banitó manúic ólor thikkar bútore. They made a lot of noise. Ítara bicí bicí uzor gorító. One day, eddinna, the government of the city asked all the people to come to a meeting. E decor, e town or de asé government e mataiyé manúic beggúnoré, hoiyé de ekkán meeting or mazé aibólla hoiyé. They talked for a long time. Ítara de asé aái baade meeting or mazé bout lamba cuñça de asé hotábattára hoiyé. But they could not decide what to do. Ítara de asé fáisala gorí no fare de ki goríbo de nán. When they were talking, zettót mazé ítara hotá hoódde sular mazé, they heard a knock on the door. Ítara fúinne uggúa dorozar mazé knock gorédde, engori engori dorozar mazé baijjadde, éilla fúinne. "Come in," said the government. Aiyó, bútore aiyó, government e hoiyé de. The door opened and a stranger came in. Dorozagán kúille ar de asé uggúa osit manúic aiccé bútore. He was a tall, thin man. Íte uggúa de asé lamba, leñça manúic accíl. He wore a long coat which reached down to his heels. Íte findé uggúa lamba coat, zibá niki foóñsi giyé goi ítar théng foijjonto. Half of it was red and half was yellow. Íbar eddók accíl de lal ar eddók de asé óloidda. He was carrying a pipe. Íte uggúa de asé murali át boiyóre ainné. He said the government. Íte, he said the governor. Íte governor ore, sorkar ore hoódde, sorkar maincóre hoódde, "When I play my pipe," zettót mazé añár murali aññí bazaiyúm, "I can make all animals run after me." Aññí de asé tamam januar ókkolóre añár fisali duñre de éilla gorí fari. "If I take away all the rats from your city," aññí zodi duré loi zaigói undur beggílin tuáñr decóttun, "will you give me 1,000 guilders?" Tuñí añáre 1,000 guilders diba né? Guilders hoóde iín óilde Germanor thiañ, cúnar uore thiañ riya. Añáre endilla Germanor thiañ 1,000 diba né? "1,000 guilders?" Bana 1,000 thiañ? Said the governor, governor hoiyé de, "We will give you 50,000." Añára toré 50,000 guilders thiañ diyum, 50,000 thiañ diyum. Tóile bái, yiántun The Piper 1 céc gorí dilam. Aziya eddúr accíl. Next video mazé aññí The Piper 2 loiyóre házir óiyum. Éttu foijjonto añár channel mazé noiya óile subscribe gorí rakó. Ar de asé gom lagilé like goró, ar de asé honó hotábattára hoibar táile comment goró, ar de asé fuañijja ókkole fúnibar fán share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.